Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alité sami, matemu malih sareng Bu Arin. Dinané mangkin iraga jagi mlajahin lingkungan bersih, sehat, dan asri. Sadurungé mlajah, alit-alité mangda prasida siagayang alat-alat tulisné nggih, pulpén, pénsil, buku, tur sané lianan. Tur inget, berdoa dumun sadurung mlajah. Sadurung nglanturang mlajah, ngiring sareng sami literasi sareng Bu Guru sané mamurda makedas-kedas ring sekolah. Niki wénten teks percakapan Luh Santi sareng Madé Darta. Sarengin Ibu pemaca nggih. Luh Santi ngandika, "Dé, inget sing ajak munyin ibu guruné?" Madé Darta, "Unduk apa to, Luh?" Luh Santi, "Kéné, Dé, wiréh jani suba masan ujan, liu ada legu di yéhé ané ngendeng, ané ngranayang penyakit." Madé Darta, "Men kénkén carané jani, Luh, apang tusing kena penyakit?" Luh Santi, "Jalan jani kedasin natahé lan goté ané bek misi luu. Ditu suba leguné mataluh." Madé Darta, "Nah, amen kéto, jalan jani makedas-kedas, Luh." Luh Santi, "Jalan, Dé, ingetang ngaba sampat wadah luu." Nggih, asapunika literasiné alit-alit. Ring literasi punika ngandikayang mangda alit-alité setata nyaga kebersihan ring got tur ring suang-suang paumahan mangda ten terkena penyakit. Materi iraga mangkin nika sané kapertama, palemahan sané bersih tur séhat. Piranti makedas-kedas utawi mareresik. Piranti masekolah, kruna matungkalik utawi antonim. Makaciri palemahan sané bersih tur séhat. Maksudnya, ciri-ciri lingkungan yang bersih dan sehat. Sané kaping pertama, ten wénten luu tur rapi. Maksudnyané, tidak ada sampah dan selalu tertata rapi. Sané kaping kalih, yéning wénten daki utawi luu, patut kasampatang utawi kabersihang. Maksudné, ya, kalau ada sampah atau kotoran, sebaiknya kita cepat sapu dan bersihkan. Sané kaping telu, got ané bersih, tusing misi luu, mangda ten dados tongos leguné mataluh. Maksudnya, got di lingkungan kalian harus bersih, tidak terdapat sampah sehingga tidak ada nyamuk di sana berkembang biak. Sané kaping pat, halamané misi entik-entikan mangda asri. Maksudnya, halaman atau lingkungan kalian terdapat tumbuhan hijau, sehingga lingkungan kalian menjadi asri. Piranti makedas-kedas utawi peralatan untuk bersih-bersih. Sapu lidi, basa Baliné sampat lidi, anggén nyampat ring natah atau menyapu di halaman rumah. Sapu ijuk, basa Baliné sampat duk, anggén nyampat ring umah utawi keramik, maksudnya menyapu di dalam rumah. Tong sampah, anggén wadah luu. Wénten tiga jenis tong sampah nggih alit-alit. Sané kaping pertama, sampah organik, nika anggén wadah sampah don-donan utawi sané maasal uling alam. Sané kaping kalih nika sampah anorganik. Nika anggén wadah sampah malakar aji plastik, botol, utawi kaléng. Sané kaping tiga nika sampah B3. Sampah B3 nika bahan berbahaya, beracun. Contohné sakadi blablan botol, botol obat-obatan, botol infus, perban, tur sané lianan. Kemoceng, basa Baliné sapu bulu, anggén mersihin debu. Sérok, anggén nuduk luu. Atau saat mengumpulkan sampah itu mengambil sampahnya untuk ditaruh di tempat sampah menggunakan sérok. Lanturné piranti masekolah, peralatan di sekolah. Sané kapertama tas, anggén wadah buku. Pensil, basa Baliné potlot, anggén nulis. Pulpén, pateh anggén nulis. Penggaris, basa Baliné garisan, anggén ngaé garis apang beneng atau membuat garis agar lurus. Buku, anggén tongos nulis. Nah, buku punika wénten kalih, ada wénten buku tulis, wénten buku bacaan. Yéning buku bacaan nika wénten bacaané nggih, sakadi buku pelajaran alit-alité. Materi kaping untat nika indik kruna matungkalik. Kruna sané madué arti matungkalikan. Yéning ring bahasa Indonesia itu adalah antonim atau kata-kata yang memiliki makna yang berlawanan. Sakadi contoh, gedé, cenik, besar, kecil. Tua, bajang, tua, muda. Dueg, belog, pintar, bodoh. Peteng, lemah, malam, siang. Lanang, istri, laki-laki, perempuan. Daki, kedas, kotor, bersih. Lantang, bawak, panjang, pendek. Tegeh, endep, tinggi, pendek. Berag, mokoh, kurus, gendut. Betén, beduur, bawah, atas. Nah, asapunika contoh-contoh kruna matungkalikan. Mangda prasida alit-alité ngrereh malih contoh-contoh sané lianan. Ini contoh-contohnya, anak-anak mencari kembali contoh-contoh antonim yang lainnya. Matur suksema, alit-alité sampun nyarengin Ibu mlajah basa Bali. Mangda prasida manut ring pikenoh. Om Santi, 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 Om. Laksanayang protokol kesehatan lan pola hidup sehat, nganggén masker, sarta ngwacikin tangan tur ten dados mapaek-paekan. Rahajeng matemu malih alit-alité.